Nanong ing asasawp na ning kapaligiran kaya katamong memaryo. Abalo tamo king module ay ni ing ulaga ning kaya katamong kapaligiran at nung nanong asawp na niti kaya katamong. May gawa at may sulat siya ing module ay ni para king kaya kayong kapakinabangan. Banso panakang intensyon mula ing lisyon king araling panlipunan kaduang grado. Isong mayari ka king module ay ni balo mo na ing makatuki. Asasabi mo na ing pakinabang abibye at asasaw ng kapaligiran king komunidad. Subuhan. Lawen ming litrato. Sumulat kang atlong bagay aaibe o asawop ng kapaligirang iyan king komunidad. Isulat ing pakibat king sagutang papel. Nanula ing sagot. Huwa kagaling mo. Makasanting na deni king kakatamong kapaligiran. Makasawop man aiwasan ing albog. Manikwa kang apangan ampong kabiyayan mo kareni. English yung tamo, yapin niya, ning aibe o asawop ning kapaligiran king komunidad. Balikan, basan na ding makatuking putang, pilinan niya ing letra ning gustong pakibat at isulat ing sagutang papel. Bilang 1, no karon lang lugar magsilbing magobra ding tao king kabalenan. No karon lang lugar magsilbing magobra ding tao king kabalenan. A. King marangle o taldawa. B. King bundok. C. King dagat. D. King pabrika. Huwag gusto ka. D. King pabrika. Bilang 2, sanong produkto ing magsilbing gawan manibat king troso. Sanong produkto ing magsilbing gawan manibat king troso. A. Candy. B. Kwintas. C. Salamin. D. Luklukan. Huwag kagaling mo. D. Luklukan. Bilang 3, sanong produkto ing gagawang jam, jelly at pastillas. Sanong produkto ing gagawang jam, jelly at pastillas. A. Asan at kabibi. B. Pinya at strawberry. C. Pale at tatu. D. Bulong at tuto. Huwa gusto ka. B. Pinya at strawberry. Bilang 4, sano ing obrada reng minero. Sano ing obrada reng minero. A. Manyese animal. B. Magmina. C. Manahi. D. Masana. Huwa kagaling mo. B. Magmina. Bilang 5, no ka rin la sasarol ding ortelano. No ka rin la sasarol ding ortelano. A. King maramle. B. King dagat. C. King kabundukan. D. King kabalenan. Huwa gusto ka. A. King maramle. Tuklasan. Balong ubanong nano ing pakinabang ng komunidad king kerang kapaligiran. Makanano yung makasaw king kabiyayan daring tao ing karelang kapaligiran lalo na ngayon panahon ang miapektuan king lockdown pauli ng COVID-19. Basa niyang kwento ing masipag at mapanyaw o ortelano sagutan la ding makatuking putang king sagutang papel. Ing masipag at mapanyaw o ortelano ng Janice L. Esteban. Metong yung ortelano itatangkador, kaya bening kayang pamilya, makatok ng laking probinsya ding tatangkador. Malapit siya king marangle o taldawa ing karelang bale. Masipag yung ortelano itatangkador, ganing aldo pamo at syunek ing taldawa. Tatanam niyang pale, mais at niyayaliwang gule. Isong panawuning pamukol kasawp ne ing kay asawa at ing karelang anak, ban idala at isabi king palengki ding karelang apo ko. Iti ing karelang pangabiyayan, ban milabas king aldoldo pamibiyebye. Mapanyaw kaya naman itatang kanor, uling balo ng dakala rin miapektuan king pandemyang COVID-19. Drina na lang sariwang gule ding kayang siping bale. Sosopa na lamo rin ban atinla namang panakitan, pamisali na karela ing pupul ng gule na mas mura ban apesalida naman at manakitan la. Bilang 1, nano ing opra o kapanintunan ng tatang kanor.
Nano in obra o kapanintunan ng Tatang Kanor. Dua gusto ka, netong yang ortelano. Bilang 2, no ka rin la makatuknang. No ka rin la makatuknang. Dua gusto ka, makatuknang la king probinsya. Bilang 3, nano ing akit mo king karelang kapaligiran. Nano ing akit mo king karelang kapaligiran. Dua kagaling mo, taldawa o marangli. Bilang 4, nano ing pakinabangga king karelang kapaligiran. Nano ing pakinabangga king karelang kapaligiran. Dua gusto ka, tatanam lang pale, mais at miyayaliwang gulay. Bilang 5, maulagaya ba ing kapaligiran king karelang pamibyebye? Bakit? Maulagaya ba ing kapaligiran king karelang pamibyebye? Bakit? Dua gusto ka, opo kasi kenila kukwang kabiyayan da. Suriyan, atinyang ang king kayamanan ing balang komunidad, iba't king kapaligiran o kalikasan. Pakibalwan nung nanula ring pakinabang amalibat king kapaligiran, karing miyayaliwang komunidad. King komunidad ay atsu king kapatagan, manikwatamong sariwang gule, prutas at aliwapang tanaman na tatanam ning ortelano. Ding mga sipag amanasan at tsuking komunidad, malapit king dayat malat, manikwalang miyayaliwang asan, akarelang apangabiyaya. Iba't no man king kabundukan, ding gamit amegawa, iba't king dutong, ilareng lamesa, luklukan, kabinet at miyaliwa pang gamit. Manipatan mo naman king kabundukan ing ginto, tanso, daru at miyaliwa pa. Pamadmino o pamangulkol ing magobra kareni. Ulin ing pamangailangan dareng tao king kabalenan, makagawa lang miyayaliwang produkto akarelang apangabyayan. Ding miyayaliwang imalan kareng mall, panganyaman at miyayaliwang pamangan at patiring miyaliwang serbisyo na bibye o gagampanan dareng tao, makasaupla naman ban mika kapanakitan la ren makatuknang king antining komunidad. Pagyamanan, gawanwan, pilinan king kawon ingusong komunidad asasabyana kareng telada. Isulat ing letra ning gustong pakibat king sagutang papir. A. Komunidad king karutungan. B. Komunidad king kapatagan. C. Komunidad king kabalenan. D. Komunidad ning lele dayat malat. E. Komunidad king industriya. Bilang 1. Ing komunidad ang makapalibot danom, makarakap ng asan, paro, alimango, at miyaliwa pang lamang dagat ting taong manok nangan ken. Ing komunidad ang makapalibot danom, makarakap ng asan, paro, alimango, at miyayaliwa pang lamang dagat ting taong manok nangan ken. Dua gusto ka, D. Bilang 2. Malwanas at matabaing gabon king komunidad ay ni. Mananaman lang gule at prutas king tao para pamangan at pangabiyayan do. Malwanas at mataba ing gabon king komunidad ay ni. Mananaman lang gule at prutas king tao para pamangan at pangabiyayan do. Dua gusto ka, D. Bilang 3. Ing komunidad ay ni bagsakan niyang produktong iba't karimyaliwang komunidad. Mayakit lakene rin pagawa ang tsinelas, delata, sinsirya at aliwaka. Ing komunidad ay ni bagsakan niyang produktong iba't karimyaliwang komunidad. Mayakit lakene rin pagawa ang tsinelas, delata, sinsirya at aliwaka. Dua ustuka, E. Bilang 4. Pamanyutong ing obrada rin taong manok nangan king komunidad ay ni. Iba't ka ring mga ragul apon, manikwalang gagawang lamesa, luklukan, at adiwapang materyales king pamangawang bale. Pamanyutong ing obra daring taong manok nangan king komunidad ay ni. Iba't ka ring mga ragul apon, manikwalang gagawang lamesa, luklukan, at adiwapang materyales king pamangawang bale. Dua gusto ka, A. Bilang 5. King komunidad ay ni dakal na rin mga sa building agewaning tao.
keraklan king kapanintunan daring tao ken opisina. King komunidad ay ni dakalaring mga ada sa building agewaning tao, keraklan king kapanintunan daring tao king opisina. Uwa kagaling mo, C. Gawan 2. Pag-aralan ing letrado. Nanong bagay ing mayayakit king kapaligiran king lele dagat. Mamili kang pagibat king bilog a mayayakit king lalang ning letrado. Isulat king sagot ang papel. Troso, alimango, ginto, asan, pale, laro, kabibi, paro, perlas, at bu. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo. Alimango, asan, kabibi, paro, perlas. Gawan 3. Sumulat kang 5 paralan nung makananong may apangalagaan ing kemang kapaligiran. Gawan ini king sagot ang papel. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo. Manugse basura king ustong piksyanan. Maglinis king kapaligiran. Mananaman kanaman. Eka manugse basura king ilog. Ela pupututan lingkon king bundok. Isa-isip, ikabit ing ustong salita ka rin kahon, base king kekang apag-aralan, pilinan ustong pagibat ka rin makatuking salita king kilog ning kahon. Isulat ing pagibat king sagot ang papel. Kapaligiran, pangalagaan, yaman, pakinabang, produkto. Ing komunidad ay ni makasalali ing uri ning ing komunidad ay ni makasalali ing uri ning uwa, stupa, kapaligiran. Ing komunidad ay ni makasalali ing uri ning kapaligiran ay ni. Bilang 2. Ing balang komunidad ating pagmaragul a. Ing balang komunidad ating pagmaragul a. Uwa, gusto ka, produkto. Ing balang komunidad ating pagmaragul a produkto. Bilang 3. Ning komunidad manibatan king kapaligiran o kalikasan. Ning komunidad manibatan king kapaligiran o kalikasan. Uwa, gusto ka. Yaman ning komunidad manibatan king kapaligiran o kalikasan. Bilang 4. Maulaga ing kapaligiran uling maragul. Maulaga ing kapaligiran uling maragul. Uwa, gusto ka, pakinabang. Maulaga ing kapaligiran uling maragul pakinabang ning komunidad. Bilang 5. Dapat ing kapaligiran. Dapat ing kapaligiran. Uwa kagaling mo. Dapat pangalagaan ing kapaligiran. Isagawa. Umulis kang maragul a puso at netong a maragul a batuin. King kilab ning puso, gumulis kang 5 letrato, ring bage-bage, a mayayakit king komunidad, king kilab naman ning batuin, isulat ing pakinabang na king komunidad, gawan ini king kwaderno. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo. Un, pakinabang, ungang kahoy. Dagat, isda, perlas. Kapatagan, prutas at gulay. Bundok, ginto. Gubat, kahoy at bungang kahoy. Payahin, gawan 1. Igulis ing masayang lupa nung gusto ing sasabyaning panyalita at malungkot naman nung mali. Gawan ini ing sagot ang papel. Dinan mo lang puli ding ginulis mong lupa. Bilang 1. Gawan meng tambakang basura ing ilog at dagat. Gawan meng tambakang basura ing ilog at dagat. Uwa gusto pa, malungkot al lupa. Bilang 2. King kabundukan ako kwa ding mineral aginto agagawang alahas. King kabundukan ako kwa ding mineral aginto o gagawang alahas. Uwa gusto pa, masayang lupa. Bilang 3.
King marangle o taldawa, mayayakwa, inkekatamong kakanan, agule, impale at aliwapang tanaman. King marangle o taldawa, mayayakwa, inkekatamong kakanan, agule, impale at aliwapang tanaman. Huwag kagaling mo, masayang lupa. Bilang 4, alang pakinabang king komunidad ing kapaligiran. Alang pakinabang king komunidad ing kapaligiran. Huwag gusto ka, malungkot a lupa. Bilang 5, ding produkto king komunidad manibatanla king likas ayaman. Ding produkto king komunidad manibatanla king likas ayaman. Huwag kagaling mo, masayang lupa. Gawan 2. Isulat ing letrang T nung magpakit siyang pamagpaulaga king kapaligiran ing sasabyaning panyalita at M naman nung aliyo. Isulat ing pakibat king sagutang papel. Bilang 1. Iyugsela ring luma at siranggulong king ilog at dagat. Iyugsela ring luma at siranggulong king ilog at dagat. Nung hindi kayong sagot M, gusto kayo. Bilang 2. Makasawop ing pamagdidigda naman king kalikasan. Makasawop ing pamagdidigda naman king kalikasan. Huwag gusto ka. P. Bilang 3. Masanting king kapaligiran ing pamananaman king gilid ning bundok. Masanting king kapaligiran ing pamananaman king gilid ning bundok. Huwag kagaling mo. T. Bilang 4. Magsilbi meng pututan ing punta naman yang alapang pamon king Department of Environment and Natural Resources or DENR. Magsilbi meng pututan ing punta naman yang alang pamon king Department of Environment and Natural Resources or DENR. Huwa gusto ko, M. Bilang 5. Papayagan ng gobyerno ing dakpan o kunanla ring mga lating asan. Papayagan ng gobyerno ing dakpan o kunanla ring mga lating asan. Huwag kagaling mo, M. Gawan 3. Ayusan la ring letra king kilog ning kawun, isulat ing abong salita king sagot ang papel. Lawen la ring letra bawat kawun, nanula ding sagot. Huwag kagaling mo, kapanintunan, komunidad, kabalenan, pagmaragol, kapaligiran. Karagdagang gawan, gawa kang atlong babala tungkol king pamangalaga o pamalingat king kapaligiran. Isulat ini ken Cartolino, kulayan me ing abo umong babala. Halimbawa, bawal damusakan deng tanaman. Nanula ding sagot. Huwag kagaling mo, bawal manukse basura king ilog. Bawal lang agtalan ding bulaklak. Bawal mangalat. Hangganin mo, Kenny. Paalam!